أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Таханлера вай алар, вай кегийрхошка салам даларх. Нохчийн къоман шен Ӏадатца, гӀиллакхца, шен сибатехь догӀуш, шайн юкъаметтигашца догӀуш, нисдина ялх кепар ду. Куьг лацар, ца лацар, уьш довзуьйтур ду вай кегийрхошна. ТӀаккха и салам далар къаьсттина дохийна лаьтташ ду массо а маралелхаш. Йишин бераш санна, мара эккхар ненахошна бен дац. Салам далар суннат ду, и вай декхар ду, куьг лацар. ТӀаккха оцу тӀера куьг лоцуш шен нах бу вай, куьг ца лоцуш шен меттигаш ю, уьш ягаръеш йовзуьйтур ю вай хьалхарчу декъехь, Дала мукъалахь. Масала, вай олуш йолу ялх кепара, куьг даларца, ца даларца а, хьалхарниг куьг бен ца далар ду, «Ассаламу алайкум» аьлла, куьг лацар. ШозлагӀниг ду, «Ассаламу алайкум» аьлла, «Ва рахматуллахи ва баракату» аьлча гуттар а ял йолуш ду, вайн ма хаъара. Куьг лаьцна мара эккхар ду шолгӀаниг. КхозлагӀниг куьг ца лацар, мара ца кхетар ду. Иза цуьнан шен кеп ю. Иза кепаш вахьа юьйцур куьг лоцуш, масала, лаьтташ нах бу. «Ассаламу алайкум» аьлла, царна тӀе а вахана, цхьаъ куьг лоцуш чекхвер ву. Наггахь царна юкъахь цхьанна мара эккхар ву иза. Цхьанна мара эккхар вац иза. Цхьанна тӀехьа ши куьг лоцур ду цо. ТӀаккха воккхачу стагана мара эккхар ву, ялх кеп. Муьлхарг ю. Куьг бен ца лоцу, «Ассаламу алайкум» аьлла, куьг лоцу цуьнан. Иштта юкъаметтиг а йоцуш, я вевзаш ца хила а тарло иза. Юкъаметтиг чу карий олу вай, гергарлонаш доцуш, уллера меттиг йоцуш куьг лоцу. Оцу лаьтташ болчарна хаьа тӀаккха, цо салам даларца оцу пхеа кепехь, иза ши стаг вовшийн юкъаметтиг муьлхарг йолуш ву, дийца ца оьшуш, и ши стаг волчохь хӀун къамел дан мегар ду а, мегар дац а гойтуш, доккха Ӏилма ду иза. И ду и нохчалла, вай нохчийн маттахь долу вай Ӏилма. Вайх вай синкхетам бу иза. ЧӀогӀа хаза а ду иза, дуьсна а ду дерриге а леррина. ТӀаккха суннат чуьра хьадаьлла а ду иза. Алхьамдулиллахь, суннат доцург вай Ӏадат а дац, я нохчалле чудогӀуш цхьа а гӀиллакх а дац цуьнан. Уьш дохийна лелаш цхьа хӀумаш ду, уьш вай къоман хӀумаш дац, я бусалба хӀумаш дац цундела. Иза куьг лаьтташ хуур ду оцу нахана цуьнан юкъаметтиг мел ю, уллера шиъ доцуш ву, улле доцуш ву, гергарло чу каре доцуш. ШолгӀачуьнан куьг лаьцна мара ихча оцу нахана хаьа, а, и шиъ ма ву, чу каре йолуш, гергарло долуш ши стаг ву и шиъ. ЦӀийнца доцуш гергарло доттагӀаллица, дуьненан заманца. КхозлагӀниг куьг ца лацар, масала. Куьг ца лоцу ахь хьайн цӀийнан стагана. Хьуна чӀиран кхочуш волу стаганна куьг лоцуш вац хьо. Воккхий, жимий башхалла а йоцуш. Иза нахана хаьа, иза хӀунда аьлча ши ваша ву и шиъ, цу шиннан вовшийн куьйгаш лоьцуш, мара беттабаларш вай Ӏадатехь лелош дац, вай гӀиллакхехь. ТӀаккха нахана хаьа, цо куьг ца лаьцнехь цуьнан, тӀе ши куьг ца лаьцнехь, куьг ца лаьцнехь, и цуьнан цӀийнан стаг вуй хаьа цунна. Амма тӀекхаьчча дона цунна тӀе ши куьг лаьцнехь, иза церан нуц ву, царна бехке стаг ву иза. Иза тӀаккха а хаьа оцу нахана, хӀара церан нуц ву. ТӀаккха шен ден хенара волуш стага, цунна а куьг лоцуш дац вай. Шен ден хенара волуш стагана, оцу шен деца болу лараманца, юкъаметтиг къастош, бехкалла къастош, иза цунна мара эккхаш ву и меттехь. Шен ден хенара волуш стаг милла а хуьлу, башхалла а дац. Иштта пхи кеп ю. Дуьххьарлерниг куьг бен ца лацар, херо йолуш нахана юкъахь. Куьг лаьцна мара эккхар, чу каре долуш, гергарло доттагӀалла долуш нахана юкъахь. Куьг лаца а ца лацар кхозлагӀниг, шен цӀийнан стаг. ДоьалгӀа тӀехьа ши куьг лацар. И цунна тунцхой хилар. ПхоьалгӀа шен ден меттана волчу стагана мара эккхар, багахь салам луш, хьалахь, далахь. Юха гуттар чӀогӀа кхин цхьаъ ду, ца хууш вай тахана, ваьшна хало еш цхьа меттиг ю. И хӀун ду аьлчи, ахь дӀакховдош долу хӀокху куьйга тӀера пхи пӀелг, оцу пхеа пӀелгал сов белахь, и лаьтташ болу нах, гулбелла нах дика-вонехь ваханехь, тезет доцург. ХӀокху пхеа куьйгал сов волчунна ахь куьг лоцуш дац. Лаьтташ дукха буй уьш пхеаннал сов? Хьуна тӀехь дац царна цхьанний куьг ца лацар, хьуна тӀехь ду и ца лацар. И куьг лацар тӀехь дац хьуна, хӀунда аьлча цкъа делахь дукха хан йойур ю ахь, церан къамел духо тарло ахь, церан новкъарло йийр ю ахь цунах. Цундела багахь салам дӀа а делла, меллаша царна юххе дӀахӀуттур ву хьо, хӀокху хьан пхеа куьйгал, пхеа пӀелгал уьш сов белахь, хьо тӀевахана нах. Тезет доцург. ТӀаккха иштта уьш ялх кеп ю вай. Цунах догӀуна хӀинца тахана кегийчара хӀун до? Хевшина Ӏаш баккхий нах хуьлу, цуьнан да волуш тӀебаьхкина я дика-вонехь тойнехь. Кегий наха и баккхийнаш хьебо, мара беттабала гӀерташ царна. И шуна тӀехь дац, хӀунда аьлча оцо новкъарло йо, уьш меттах бахар а, уьш хьалхӀиттор а, тӀаккха хаза ма ца хуьлий иза? Меллаша цаьрга гӀоза йоӀарг хуьлу, могаш-паргӀат хаьттина, марша догӀу аьлча, ваьллаш тӀевеана волу жиманиг баккхийнаш кхехье ца беш. Меллаша ладогӀахь ладогӀар дӀахӀоьттина, дӀавахахь дӀавахар. Иштта и довзийта леррина дара вай. И вай лардан дезаш ду, вай дайша талла а теллина, литта а литтина, хаза цӀиндина, шен барам кеп хӀоттийна, вахьа хӀоттийна, хаза хӀума ду иза. Ахь хӀумма дийца а ца оьшу, хӀара цуьнан и ву хьуна, хӀара цуьнан минехь ву хьуна баха ца оьшуш, ахь салам даларца, ахь куьг даларца, хьо мара кхетарца я ца кхетарца, вай ма-дийццара, массарна гуш хуьлу, церан юкъаметтиг муьлхарг ю. Уьш болчохь хӀун къамел дан мегар ду, дан мегар дац. Хууш ду иза тӀаккха. Доккха Ӏилма ма ду иза. Боккха кхетам ма бу ахь нахана луш дерг. И лардича, цундела вай дайша къастийна вахьа диллина ду иза. Вай цӀандан деза иза, лардан деза кегий нах. Вай лар ца дичи, хьаькхна дӀадоьшу шаьрга тахана мара лергӀар цхьа а кеп йоцуш, чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Ирча хӀума ду иза. Дерриге доха а деш дуй, мара эккхаш, шен меттиг ю ма-аллара, я ненахошна эккхаш ву, я шен ден хенара, ден ден хенара стагана эккхаш ву мара. Иштта и дара вай юха цуьнца доьзна, оцу юххера тӀеала, и шиъ ду. ГӀазкхийн маттахьа, и хӀун ду аьлча вай оцу интернет чохь, вай яздечохь, вовшах гӀазкхийн мотт язбар а, шен да ца ларар, шен мотт ца ларар, шен къам ца ларар ду шуна и цхьаъ. ШозлагӀа, дерриге эшнарг хӀун ду хьуна аьлчи, хьастагӀа оцу Иорданера ву цхьа бахьара кӀант, Махир бохуш. Цо хьагӀий иза дац, чӀогӀа дика а элий цо иза. Кхайкхам беш дуй, бо мотт ларбан гӀерташ, гӀирх лардан гӀерташ, къахьоьгуш волу иза оцу Иорданехь. Жима стаг ву иза. Цо элий иза, и вовшийн аса хийруза яздина, йолахь а юха а боху вай тӀетухуш. Вовшийн ца темаш болу нохчийн къоман юкъара эшамаш, гӀалаташ, вас хилларш гӀазкхийн маттахь ма дийца, ма язде. Иза яхь гӀелъялар ду шуна, я яхь дӀаялар ду шуна иза. Яхь онда ницкъ болуш. Вай къомана сибат, вай къоман доьналла, вай къоман ларам, марзо лакхахь латтош йолу хӀума ю шуна и яхь. Цу чуьра хьан ду шуна и доьналла а, хьуьнар а, оцу яхьо доккхуш. И яхь харцахьа ерзийча бале йолуш ю иза. ЦӀенош тӀе ерзо ца еза, машен тӀе ерзо ца еза, дуьнен тӀе ерзо езаш яц и яхь. И яхь гӀиллакх, доьналлий, ламаз, гӀиллакхан, лараман, оьздангаллий тӀехь ю и яхь, цунна хе хӀуттуш ю иза. Цундела яхь дӀаяьлча тӀаккха, шена вониг аьлча бен ца хеташ волу стага дӀаяьлла яхь ма ца лору цуьнан. Мегар дац чӀогӀа, вайн юкъара долуш долу хӀума гӀазкхийн маттахь дийца а, язда а, вовшийн маттахь, вовшийн дуьйцуш долу хӀума хаза вай маттахь а дийца, цуьнан догӀана дарба а караде. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду? Ларам бохор. Вовшах ларам бохор Делан меггане магаш хӀума дац. Дала вайн магийна дац иза. Дала дан гӀиллакх чӀогӀа лакха хӀоттийна ду. Ахь деш долу суннат ламазал, ахь деш долу, ахь доьшуш долу догӀана, ахь буьйсанна хьала а гӀуьттуш, ахь деш долу ламазал, ахь суннат кхобуш долу марханал лакхадаьккхина вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина ду гӀиллакх. лакхара хилар, гӀиллакх хаза дерг шена юххехь хир ву аьлла, ши пӀелг лаьцна, ялсамани чу гӀур долуш ду, шен долчуьнца вай ма-дийццара. Вай дайшка хьан кхаччалц гӀиллакх долчуьнца, цуьнца ялсамани гӀур долуш ду иза, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цундела и гӀиллакх хӀунда хӀоттийна? Дала ша кхоьллина адам лара боху вайга. Цуьнан сий де, пусар де, цуьнан сий тӀе ма кхийда, цуьнан вас ма е боху. ТӀаккха Ибн Ӏаббас аьлла а волуш ду-кх, Дела реза хуьлда цунна, вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ден вешин кӀант, асхьаб, уггар чӀогӀа Ӏилманчех велла стаг ву-кх иза. Иштта хьаьжцӀине дӀа а хьаьжна: «ХӀай хьаьжцӀа, ма сийлахь кхоьллина хьо Дала. Иштта и хаста а дина, хьуна тӀевеанчун къинойх гечдеш, хьуна тӀе вар тӀедиллина фарз дина. Хьо кхузза аьлла, я ворхӀазза аьлла дохор ма дара ша, цхьана бусалба стеган дог ца дохо», аьлла. Оццул чӀогӀа ду цуьнан маьӀна. Уггар хӀокху умматах безачу нахах суна стаг аьлла ду иза. Абу Бакар, Ӏусмана, Дела реза хуьлда царна юххера, царах волу стаг, элчан ден вешин кӀант волуш, Къуръан чӀогӀа хууш верг волуш, цара лоруш волуш, Ӏелим стаг волуш хилла ву-кх иза. Кегийчарна боху вай ца вовзахь а, Ӏелимчу нахана баккхийчарна вевзаш ву. Вай вуьйцуш волу оцу хьаьжцӀийнах и аьлларг стеган сий дан дезар, и лакхара хилар. Цундела вовшийн ларамах ма довлийла шу. Кегий нах ларам дӀабаьлча, дера дӀаволу шун вайн юкъера. Собаре хила деза, собар корта бу шун массо а хӀуманна. Цатам шен къурд беш хуьлуш ву шуна къонах хуьлуш волу стаг. И шена цатам ма хилла арабоккхуш верг вай стаг лерина а вац шуна. И жима долу хӀума къурд бан хаа деза. Цундела жима волуш тхайга вай баккхийчу наха аьлларг эр ду ас шуьга. Ас ши хӀума лардахь, шуна юкъахь барт лаьттар бу шуна, марзо лаьттар ю шуна. Вовшийн кегмерза хӀумаш хьа ма лоьцийла аша. Дешнаш ма кегдойла аша. Шайн ницкъ болчу меттехь цхьаьна охьаховшаш, ламаз цхьаьна деш, чай цхьаьна молуш, жамаӀат ларйойла аша. Иштта олура вай баккхийчара. Иштта хӀокху къамеле ла а догӀу кегий нах шайн бохучуьнга, вай бохург дац хӀара, вай дайшкара, Делан салам хуьлда, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанера охьакхаьчна бух болу, гӀиллакх долу, вай дайша тадина дерг, вайна тӀекхаччалц ларделларг ду вай бохуш дерг, шуьга кхаьчча хӀара доха йиш йолуш дац. Тхо вайга кхаччалц хьадеана хӀара, шуьга дӀадалар тхан декхар ду. Дала шу ийманца садохийла. Ларамца а, кхетамца а совдохийла, Дала тавфикъ лойла шуна, шайн дайшна, наношна, вай къомана, умматана беркате дойла шу. Марша Ӏойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.